Tere päevast, õigemini hommikust võibolla veel, tennise huvilised jätkame ülekandeid Eesti Masters turniirilt, mille nimetus on siis Alexela Masters, kus on teine võistluspäev ja viimased alagrupi mängud toimumas ja sõltuvad siis alagrupist, et peale praegust mängute vooru on tulemas veel üks mängute vooru, aga igal juhul nüüd 10 ja kella 2 vahel selguvad meeste turniiri poolfinalistid. Teatavasti mängivad siis Mastersil 8 mängijat, kes on jagatud neljastesse gruppidesse ning kohtumine, mida me jälgime, on Kenneth Raismo ja Christopher Robin Klettenbergi vahel. Ning kohe esimeses geimis õnnestus Raismal Klettenbergi serv ära murda ja asub nüüd ka ise pallima. Ja Raismo on selle mängu favorit. Nüüd on tõesti see küsimus ainult, et millest eile see mitu korda räägitud. Et tal on selline käevigastus juba mõnda aega, mis ei võimalda tagakätt harjumuspäraselt kahe käega lüüa. See ei tähenda, et nüüd see lõige, mida ta on demonstreeris, meil oleks midagi üleloomulikku. Selge see, et oskab ka ühe käega lüüa, aga piiratud tema löögi arsenal on praegu, nii et see ehk annab teatavaid võimalusi ka Klettenbergile vähemasti head vastupanu osutada. Aga jah, isegi kui see võimalus on, siis praegu seks pole Klettenbergisse kasutanud ja 30-0. Seni mängitud 7 punktist on Klettenberg ainult ühe võitnud. Ja nüüdki kergelt võidetud punkt Raismalt 40-0. Nüüd sai Klettenberg oma teise punkti selles mängus 40-15. Ja see on nagu nõjutud. Hakkad rääkima, kui vähe punkt on keegi võitnud, siis selle peale just konkreetselt see mängija, antud juhul siis Klettenberg, võidab 2 punkti. Ja mäng tasa. Jaa, hästi see kätte Klettenberg selle palli. Veidi kõrgeks ei see Raismo löök, aga ikkagi päris osavalt hästi paigutatud. Ja täiesti ootamatult etuseisust on tekinud olukord, kus on hoopis Klettenbergil murde pall.
neid tasa. Ja Raismann mängis hästi rahulikult seda punkti. Ja senised siis vaatame selle punkti ära. Viga serv. Ja. Tahtis. Ma ei saa öelda, et nüüd terav tõrje oleks olnud, aga mul üritis kohe ebamugavasse koota seda tõrje palli paigutada Klettenberg, aga kahjuks ebaõnnestunud ja edu Raismal. Raismaa on siis ühe mängu võitnud, ühe kaotanud seni. Nii ka Klettenbergil samamoodi siis üks võit, üks kaotus. Ja nüüd mängis Raismaa hästi. Ja hoidis oma servi 2-0. No, sisuliselt võib öelda, et see mäng, selle mängu võitja on kindlustab endale pääsu poolfinaali. Teisena sellepärast, et mõlemad mängijad on kaotanud Vladimir Ivanovile, kellel on kaks võitu. Seega Vladimir Ivanovi esikohta alagruppis enam miski ei kõiguta. Ja see tähendab ka seda, et nagu ma nüüd siin, et selle mängu võitja. No, mängu kaal on päris kõrge, et selgitatakse välja poolfinalist, kes läheb teise neljase gruppi võitjaga kokku poolfinaalis. Klettenberg kaotas Ivanovile 2-6-4-6, Raismaa 3-6-0-6. Mõlemad siis, nii Kenneth Raismaa kui Klettenberg, võitsid Kristjan Tamme. Klettenberg 6-3-6-4, Raismaa 6-2-6-4, nii et suhteliselt sellised sarnased numbrid. Ehk võibolla Klettenbergil olid just Ivanovi vastu. No, ikkagi rohkem keime, poole rohkem keime võitis, aga no, siin võib põhjused mitmeid olla. Raismaa osalt olles teises setis Ivanovi vastu väga ei pingutanud. Säästis ennast tõenäoliselt nüüd edaspidisteks mängudeks. Kristjan Tamm, kes siin mõni nädal tagasi sai oma esimesed ATP punktid. Ei ole sellel turniiril. Kõige paremat minekut näidanud. Ja vaevalt, et tal ka Ivanovi vastu. Eriti võimalus on, no siin Klettenberg eksib väga kergelt. Mistest 40, eks nüüd pinges ka võibolla, et teab, et mängu võitmisel on mingi variant edasi saada, aga noh, muidugi Raismaa klass on veidi parem. Kaks murde välja. Jääks sinna tagakäe poole tuleb mängida, sest praegu Raismaa ainult lõikab tagakäe. Ikkagi see on õige suund. Vasaku käeline, siis tulebki mängida vasakusse nurka. Põhiliselt peaks ikka survestama sinna poole. Mäng tasa. Ja kohtunik ei näinud seda kohta, et tegelikult oli see pall, istume siin joone peal, et kui kordust, ma ei tea, kas nüüd saab vaadata, et tundus küll see pall audis ja mitte napp, noh, ikka nüüd kindel aut tundus, aga noh, sealt pukist on seda raske jälgida ja
jah , no seda raske öelda muidugi ja nii on edu Plettenbergil ja tal on võimalus siis käsi valgeks saada. Ei ole midagi, ise eksid ära. Jah, oli see koht küll ja ma ei saa öelda, et ta nüüd valesti otseselt midagi oleks teinud, et aga külje pealt auti. Ehk natukene oleks lähemal olnud pallile siis. Lööki õnnestunud. Nii, serv õigesse kohta. Ja täpselt seda, sellist kombinatsiooni ka samuti, et servid platsilt välja tagage poole, sealt tuleb raismalt lõige. Tempo tõrjed sealt ei tule mingil juhul. Nii et ja siis mängid hoopis siis eest ka poole, aga raisma ei pruugi jõuda seda nurka enam katta. Ja edu Klettenbergil. Ja nii kui game ball, nii siis sealt tuleb lihtviga ja siis antud juhul tuli topeltviga. Et ei kasuta oma võimalust ära. Jah, serv oli pikk. Tõtta meelda, et see on siis A-alagrupp. Teeb teise topelt või otsa ja noh, kogu see game ongi sisust nii-öelda Klettenbergi mäng, kas ta siis on palju vaid see hästi mängin või siis on lihtsalt kinkinud Raismale punkti. Uuesti tasamäng kõrvale väljakul mängivad, aga mängid siis B-gruppist, alagruppist Hendrik Kinno ja Mattias Siimar. Ja seal on juhtimas hetkel. Nüüd tõenustan vist, jah, nüüd on 4-4 eest, kui ma ei eksi seal seis. Nii et kuigi Inno algul juhtis ja nüüd Raismo passeer löök läks kõrvalt välja. Nüüd B-alagrupis on veel on siis seis selline, et vaatame, kus nüüd õnnestub siis Klettenbergi see game kätte saada või mitte. Kuidagi kätte oma servi. Ja seal on Anton Pavlovil on B-alagrupis on 2 võitu. Mattias Siimaril 1 võit ja Alan Brashinskil ka 1 võit. Et sisuliselt tähendab seda, et kui nüüd Siimar võidaks Hendrik Innot, siis sellega ta no veel ei ole küll garanteerinud edasi pääsu, sellepärast et juhul kui Alan Brashinskil õnnestuks näiteks võita Anton Pavlovit, millest on küll raske uskuda, siis võib tekida jah kolme mängija vahel surnud ring kahe võiduga. Aga noh, enne peab siis Siimar võitma Hendrik Innot. Aga ütleme nii iseenest, kui Siimar võidab ja näiteks vähemalt kahes setis, tegelikult see isegi ei mängi rolli antud juhul. Et kui ta võidab Hendrik Innot, siis on Siimaril väga head võimalused lunastada pääse poolfinaali. Ja nüüd Raismo eestki all pall ja vormistas selle punkti jälle mängtasa.
ja see tagakäsi jääb ikka väga laiaks. Üritas loppi lüüa, aga see on mitte midagi õnnestunud. Nii, ja tundub niimoodi, et Siimar on 5-4 ette läinud. Esimeses setis. Ja lõpuks ometi siis Klettenberg sai oma servi game'i kätte. Ja väga pikk game kestis. Pea 15 minutit ja siis on 2-1 Raismaa kasuks. Aga noh, Raismaa on ikkagi veel ühe breigiga peal. Nagu ütlesin enne, et ajakava on siis selline, et peale nüüd nähtavat mängu tulevad platsile Anton Pavlov, Alan Brashinski, paralleelselt siis Ivanov ja Kristen Tamm ning mitte enne kella viite, see on siis aga noh, tõenäoliselt kehtibki see kella viiene ajakava, sest vaevalt, et nüüd kaks mängu kümnest nüüd kella viieks nad nüüd ei saaks läbi või mingil põhjusel, et seda ei taas küll nüüd uskuda. Et kell viis on siis esimene meeste poolfinaal ning ka naiste turniiri teine voor algab kell viis. Et kes ei soovi Delfi TV-st jälgida, saavad peale tööd tulla siia Tere tenniskeskus, siis tere tulemast igal juhul, et kell viis on saabuks nüüd turniiri otsustav faas juba. Ja finaal, meeste finaal mängitakse cirka kell üks. No, tõenäoliselt võib uskuda, et üks ta võib ka alata. Enne seda on naiste alagruppi mäng, mis hakkab kell 11 homme. Nii et kuskil ühe paiku on siis homme meeste finaal. No, pehmeks jääb see Klettenbergi löögid, kuigi ta nüüd ikkagi võtab ära punkti. Ja olukord kogu aeg muutumas. Et oli võimalus ka 3-0 ette minna. Raismaal siis nüüd on ta juba 0-40 taga ja 3 murdepalli Klettenbergil. Nii et 2-2 rippub õhus. Näitab, et tuli segas, ma arvan, et pigem segas teda pall, mis oli võrgu ääres. Ta ei tahtnud sellele vallile peale astuda ja ei saanud korralikult jälgida võrgus palli ning see, mida ta pidi siis lööma. Aga jalus oli ka üks pall ja eksis. Ning 2-2. Nüüd viimase 5 minutiga on olukord täiesti kardinaalselt muutunud. Järvi magab Klettenberg. Ja S. 15-0.
3-0. Ja noored mängijad on meil, et Ivanov, kes mängib, on 27-aastane, siis ülejäänud mängijad on kõik, peaksid olema alla 20-aastased. Ja väga noor koosseis. Sel aastal oleks Ela Mastersil. No selles mõttes on tore, et see näitab, et meil on järelkasvu tulemas ja see pole ka kellegile mingi saladus, et siin paar aasta käiku mängijad, kes siis mahuvad nüüd vanus siis 16-19 aastased on päris mitmed mängijad, kes tõenäoliselt võivad ühel hetkel moodustada meie Eesti tennise tuumiku ja mängivad ka siis Mastersil kaasa. 40-0 ja Klettenberg. Võib nüüd esmakordselt mängus ette minna. Kõrval väljakul siis ongi nii juhtunud, et Mattias Siimor võttis esimese seti ära Hendrik Kinna vastu. Ja selle seisu pealt võib ju nii tõrjuda, väga ilus tõrje. Eks serv tuli ka täpselt reketi peale ilust, seal poolt keeruline see ristnurke lüüa ja 40-15. Ja üllatas selle lõikega raismat Klettenberg ja 3-2 Klettenbergile. Mitu korda juhtunud on, et praegu momentil sai jälgitud kõrval väljaku pallivahetus, siis seal oli selline pallivahetus, mida me selles mängus praktiselt pole näinud, mis meil ülekanne on. Kipub kiuste nii olema, et atraktiivsuse mõttes on satuvad mängud just mitte selle ülekande platsile, aga noh, ega seda ei tea keegi ette ja küsimus on ka selles, et millises mängus on intriigi rohkem. Et iseenesest jah, siin mängus on, selgitatakse igal juhul siis mänguvõitja on poolfinalist, mida me jälgime ja Kenneth Raismaa asub servima. Kaotus seisust 2-3. Sest et mis puudutab Mattias Siimari ja Hendrik Kinno mängule, mängu puhul on see, et isegi kui Siimar kaotab Innole näiteks, noh praegu küll sellist tendentsi ei ole seal näha, aga kui kaotab, siis võib ta ikkagi pääseda poolfinaali. Ja sisuliselt nüüd Innol on küll nüüd võimalused kõik praktiselt kadunud, kuna ta kaotas seti. Ja seal on mingi selline variant, et ütleme, et tekib kolme mängija vahel, surnud ringile, kõigil on üks võit, siis noh, esmane on setide suhe. No nii. Ja nüüd oli hästi löödud lopp Raismaa poolt ja viisteist tasa.
ja et siis Raismaa ikkagi hoidis lõpuks oma servi ja 3-3. Ja kõrvalväljakustele informatsiooni nii palju, et Mattias Siimar läks ka teises setis 1-0 ette Hendrik Hinno vastu. Ja ei taha Mattias Siimar tõenäoliselt midagi juuse hooleks jätta ja lunastada endale poolfinaalkoha. Sama mõtlevad ka praegu pildis olevad mehed. Ehk siis mõlemad ikkagi tahavad jõuda poolfinaali Masters ja see on... Kindlasti hea näitaja. No nüüd on küll väikestes kastides mängitakse tennist. Et kes kellest osavam on. Ja antud palli vahetus osutus Klettenberg selleks ja 30-0. Puudu siis, noh, Mastersi selles mõttes ja meil võib-olla kõik kogu paremik ju ei ole loomulikult. Jürgen Zopp ei mängi. Noh, ega tal väga mõtet tõenäoliselt siin turniiril mängida kaasa ei olegi, et pigem ta valmistub juba praegu järgmiseks hooaegs ja esireket siis ei osale, aga teine reket Ivanov on platsis ja... Ja ilusti 40-0. Ja ATP punkti omavatest mängijatest siis ongi puudu lisaks Zopile ka Jan Kononov. Aga need mängijad, kes siis on Eestis teemal, ka ei osal. Lisaks Kononovile siis ka, keda võiks mainida, kes teoreetiselt võiks siin mängida kaasa, on Mikk Kirdoja. Ja... paar meest veel, kes õpivad Ameerika Ühendriikides. Markus Kerner tegelikult mununes ka mul ATP punkti omanikest. Tegelikult, kes oleks pidanud olema sellel turniiril kaasetusega. Aga jah, pole teha midagi, et ega neid Eestis ei ole ja siin nad ei löö kaasa. Nii et ütleme nendest, kes Eestis viibivatest, on praktiselt kõik kohal. Jürgen Zopp ainsane osale ja muud mängijad, kes keda ei ole lihtsalt momentil Eestis, need ei saa ka kaasa lüüa. Aga teame, et aasta lõpuks on meil 7 mängijad, kes omavad ATP punkte. On väga hea korralik number. Korra oli meil need isegi 8. Varaku Daniil Proskura, kes mängib ka USA's üliõpilastennist. Tal need punktid kadusid ära, mis tal olid. Aga no selgelt potentsiaalilt mänguoskustelt ja praeguse mänguvormi juures informatsiooni, mida ma omada, tähele oleks mingi probleem neid midagi ATP punkti omada ja olla üht samuti maailma edetabelis. Kui setti alguses murti teine teisi serve, siis nüüd on 6-4-3 Klettenbergile ja hakkab lähenema siis esimese setti olulisemad hetked. See tagakäsi on ikka tõsine probleem praegu Raismaal. Nagu ma ütlesin, ta ei saa kahe käega lüüa praegu. Pärsib tema mängu ja 0-15. Nii et jah, sellises olukorras siin on Klettenbergilt küll igal juhul võimalus olemas.
pehmeks jääb see tagakäsi. Ja 0,30. Au, oi, oi, oi. See pall loeti sisse, jah. No, nüüd tahaks küll kordust näha. Siin küll tundub küll, et see pall oli küll. Juhu siis me ise näeme ikka valesti. Kordust kahjuks ei ole. Juhu siis see pall oli sees. Tasa. Topelt viga väga pahal hetkel. Ja murde pall Klettenbergil. 30-40. Ja nüüd 5-3 ette minna ja siis oma serv otsa. See on hea võimalus. Ja mitu korda oleme selliste mõlemad mehed võrgus palli vahetust näinud. Nüüd oli võib öelda Raismal ikkagi õnne ka. Palli hästi napilt kukkus auti ja mäng tasa. Ka eest ka jah. Edu Klettenbergil. Teine murdepall selles keemis. Kombinatsioonid on sellised, just kui vaatemängulised, aga jah, see sooritus ikka väga pehme on. Raismaa mängija eest käega ta lajatab täna, aga muidu on jah, tänu just mängi just tagage poolelt ikka mängib väga pehmeks. Ning Klettenberg murrab. Raismaa servi ja läheb 5-3 ette. Servib seti võidule. Pehme teine serv oli ja tõrje läks auti. Hea tõrje, löögin oli küll hea, aga pikaks läks. No ei klappi praegu miskit. 30-0. No nüüd mängis seda mängu, mis ta suudab mängida. Pani natuke tempot juurde ja kohe punkt võidetud, aga muidugi sellest ei pruugi piisata ja veen 30-15 Klettenbergile.
kõik on oluline punkt. See teitsa madalaks neid, et tagakäe löögid praegu tõste oli Klettenbergi reketi peale ja 45-15 kaks set palli Klettenbergil. Ja selline pool kaarega passeer läks selle pikaks ja selle game'i ja esimese seti võidab Klettenberg 6-3, aga ühtlasi pakub ka mingit abi, ta on jalaga viga vist Klettenbergi loopis. Nägime just äsja suurepärast esitust Kennet Raismal. See on tõesti fantastiline eestkäsi. 30-15. Ja seda üleelmist punkti just. No nii, aga nüüd on selles mõttes selgvastu seina. No ja no see tagakäsi jääb lihtsalt nii pehmeks. Ma mäletan sellist tippmängijat.
nagu šveitslane Mark Rosse. Ja võt, tema tõesti oli niimoodi, et ta mängu jooksul kaetud tagakätle võibolla ainult paar korda. Ega ju tuntud tagakäe lõikeg oli ka enamalt jaolt lõikeg oli ka Steffi Graf, kes oli maailma esireket pikalt naistel. Aga jah, et meeste tennises on see üsna haruldane. Kus ainult lõigatakse. Praegu ma nagu olen maininud, on see Raismal nii-öelda kergelt nagu olude sunnil. Ja kahju, juba kas või selle ühe ilusa punkti eest käest, mis ta siin paar vabali vähetus tagasi lõi. Võinuks ta selles keemis vähemalt ees olla, aga nüüd on hoopis murdepall Klettenbergil. Ja... Klettenberg tunnetab seda momenti, et Raisma ei saa oma parimat mängu näidata. Eestkäega loomulikult ta saab seda teha. Need on nagu kergelt nagu ühest tiivast haavatud lind on. Ja ta tunnetab seda Klettenberg ja võibolla saab sellest ka vähe jõudu juurde. Ja, aga momentil tasamäng. Ja oligi survestas, praegu survestab. Ja nüüd pettis ära hästi, et eks Raismaa ootas lööki tagaga alla krossi, aga siin piises lihtsalt keskele kiirem löök. Ning teine murdepall selles keemis Klettenbergile. Ja kahju, et Raismaa ei saa oma kõiki võimeid kasutada siin turniirin. Ai. Nüüd natuke, otseselt ei saa öelda, et kiirustus, aga natuke läks hullalt lööma seda palli. Ja tasamäng. Kõrvalplatsil on Mattias Siimar Hendrik Kinno vastu juhtimas teist seti 3-2. Esimese set oli Siimarile. Kolmas murdepall Klettenbergil. Ja ei kasuta ära seda võimalust. Ja nii palju neid murdepalle olnud, aga nad on sellised üksikud murdepallid olnud, et pole võibolla oleks ka järjestikust kaks murdepalli, ehk siis oleks Klettenberg selle keemi kuidagi suutud kätte saada, aga need üksikud murdepallid tal ei suuda kuidagi realiseerida. Ja nüüd hea teine serv. Kaks head pikka lõiget. Jah, et selles mõttes ega selle lõikega on ka võimalik mängida, kui niimoodi lööb Raismaa selle pika taha joonele. Ja sügava tagakäe lõike. Siis tekib tal võimalus ja nii kui pall jäi veidi lühikeseks eest kalla, nii ta lahendas olukorra. Eks see ongi see taktika, mida ta peab siin praktiseerima selles mängusega. Nüüd võimalust väga võibolla ei olegi. Et tõesti ainult lõikab tagakäega. Ja selle jutu jätkuks, mis ma enne rääksin, jah, Mark Rosse oli šveitslane, kes muusest tuli
olümpiavõitjaks 92. aastal. Siis peeti olümpiamängudel liiva peal mängud ja Marc Rosset on olnud ka maailma esikümnes. On endal olnud ka juhust näha tema mängu ja seal oli tõesti ainult praktiliselt lõikega, aga no muidugi Marc Rosset oli hästi tugev serv. Ja sageli need sellised mängumehed, kellel tagakäe lemmik löök on lõige, siis praktika on näidanud, siis reeglin on need olnudki olnud päris tugevad servijad, kes sageli servilt otse võrku tungivad. Ja eelistavad selliseid lühemaid pallivahetusi. Ja Raisma, no veel ei ole käes. Nii, ja Raisma kasutab oma võimaluse märksa paremini ära. Ning hoiab lõpute lõpuks oma servi. Kui Klettenbergil oli mitmeid murdepalle. Tega siin on täitsa võimalik, et me näeme ka turniiril esimest mängu, kus võib tulla kolm setti. Klettenberg. Ja nüüd on 15.30 Klettenbergi servi. Ja nüüd mängis Klettenbergi hästi ilus tagakäsi. Ei oldki võib-olla väga tugev löök, aga hästi paigutatud. Ja seal ei olnud Raismal praktiliselt mingit võimalust. Seis on 30 tasa. Ja Mattias Siimar on 5-2 juhtimas Hendrik Inno vastu. Nii et siis tasapisi on meil hakkab see turniiri tabel nii-öelda selgemaid mõõtmeid võtma. Kes kuhu jõuab või ei jõua. Ja nüüd oli küll 15.37 vahepeal Klettenbergi servil, nüüd on aga see muutunud. 2 punkti järjest Klettenberg. Ja serve ja serviski taga ka alla, nii nagu vaja. Ja 40.30.
ilusti mängitud . Kuigi jah , Klettenbergi mäng võrgus oli , jäi ikka pehmeks , lihtsalt lõi üle neid palle , väga ei suunanud , et võib-olla üks löök oli Raismal , no võinuks isegi võib-olla isegi out'i lennata , aga antud juhul nüüd oli selline võrgutrips , mis tõenäoliselt veidikene aitas seal palli sisse kukkuda ja siis on mäng tasa . Pikaks läks see pall , võimas tõrje oli . edu Klettenbergil . Klettenberg jälle kasutatud oma võimalustele , nii et ikka vastastikku käib see kingituste andmine ning lõppes mäng Mattias Siimari ja Hendrik Hinno vahel . Mattias Siimar võitis . ja nagu ma enne ütlesin , siis B-grupis on olukord selline , et nüüd Siimaril on 2 võitu, 1 kaotus . Hinnol on 3 kaotust  sisuliselt nüüd mäng Alan Brashinski ja Anton Pavlovi vahel nüüd selgitab välja , kas siis Anton Pavlov või Alan Brashinski , kumb siis nendest . ja hästi mängis Klettenberg . väga hästi mängis , lõi ilusti nurka sisse . et jah , no ma nagu enne mainisingi , et seal võib tekkida teataval juhul siis surnud ring . Pavlovil piisab seti võidust Brashinski vastu ja siis ta on ta juba võitnud pealagrupi , siis on ka Mattias Siimar edasi saanud , nii et Alan Brashinski peab igal juhul 2 setis võitma Anton Pavlovit ja tegelikult selliste . ja nüüd mängis Lettenberg hästi ja hoidis oma servi 1-1 , nii et selliste numbritega ka , et tal oleks game'ide suhe plusspoolel . tüli täpset matemaatikat võtta näiteks 6-4 võidu korral Alan Brashinski , kui ta võidaks Anton Pavlovit 6-4 , siis siis sel juhul saab hoopis tema edasi , mitte Mattias Siimar , nii et ütleme huvitav  mäng selles plaanis on tulemas , kuid noh , teame Pavlovi taset ja Brashinski taset , siis Pavlov on favoriit ja ütleme , Mattias Siimaril praegu seisuga väga hea positsioon selleks , et mängida poolfinaalis . aga tuleme tagasi siis mängule Raismaa Klettenberg ja siin on asi väga lihtne , et mängu võitja punastab koha poolfinaalis . 0:30 . mängitud ja 0:40 . nii et ei ole Raismaa seis sugugi
sugugi rõõmustav. Seid kaotatud. Nüüd ka serv ohus. Kolm murdepalli Klettenbergil ja kolm murdepalli kusjuures järjepanu. Ilus, ilus lõige. Ristnurka jah. 15.40. Aga kuna on kolm järjestikust murdepalli, siis see teebki olukorra raskeks, et eks need murdepalli ikka igas mängus tuleb ette ja selles mõttes ei ole see olukord Raismale kindlasti üldse uudne. Head servi vajab eelkõige. Lihtsalt palli pigem mängu ja nüüd eest käe poolel on ees pall, siis lahendus on kohe tulemas. Üks murdepall veel jäänud Klettenbergil. Ka eelmises servi keimis pool Raisma olukord kiita, et seal oli ka ta päris mitu murdepall oli Klettenbergil. Oi, nüüd oli topelt viga väga lähedal. Kiirustus natuke selle teise serviga. Ja taha joonele hea teine serv oli. Ja nüüd otsustaval hetkel Klettenberg mängib siia tagage poole ja see pall endab auti. Ja Klettenberg murdabki Raisma servi ja läheb 2-1 ette teises setis. No, fakt on see, et see on näha, et see tagage probleem on, et Raisma ei saa kaetud tagakett. Ei ole vist harjunud ka ühe käega kaetud tagakett lööma, et muidu lööb tavaliselt ju kahe käega sealt. Ja seal käe vigastuse tõttu ainult, nagu menne mainis, ainult lõikab. Ning siin me näemegi, et mis see tähendab, et kui sa ei saa lüüa kaetud terama taga kätt, siis on raske. Teataval tasemel on võibolla selle lõikega võimalik ilusti hakkama saada, aga selline juba ka Eesti tiptase on juba keeruline.
mäng on põnev ja ilusti , ilusti löödud ja kohe otsa , ega siin Raismal muud käiku ei olnud , kui oli vaja see Klettenbergi serv tagasi murda ja seis on 2-2 . Päris selles mõttes on päris intriig selles mängus ikkagi olemas ja olgu nüüd Raismal nii palju probleeme kui tahes käega . Siis sõltumata sellest ta ikkagi ei taha , kindlasti ta ei taha , ei soovi seda mängu niisama kinkida . ikkagi ma usun , et mängib lõpuni . aga viimane aeg on mängima hakata jah , ja ei saa . Ebamugav oli see pall . 15 või vabandust , 0-15 . Käsi on võimas Raismal , et peabki ta tegelikult mängima positsiooniliselt niimoodi , et saaks noh , nii paljugi survestada Klettenbergi , et oleks mugavamalt talle tagasi , et eestke poolelt ega pole midagi teha , peab seal ühes nurgas rohkem istuma Raismaa ja kui seal Klettenbergil tundus , et vahepeal on väiksed probleeme ka jalaga , et siin igal ühel omad hädad , et tuleb neid võimalusi maksimaalselt kasutada . 15 tasa . Ja nüüd mängis positsioonist valesti täpselt reketi peale ja 30-40 nüüd kõik game'id , mis selles setis on mängitud , on Klettenbergil olnud murdepallid . mõnes isegi kahju praegu , sest et ka Raismaa on igal juhul lisanud sellist vunki juurde . nagu ma ütlesin , et vaevalt , et ta siin nüüd alla annab , et ei ole päris seda tüüpi mängija . aga neid punkte on üldjuhul ta ikkagi pigem kaotanud , kus on nad mõlemad nii-öelda ninali võrgus teineteise lähestikku , niisugune lähivõitluses on olnud jäänud peale Klettenberg . topeltviga , no väga pahal hetkel . ebamugav või vähe riskantse servi tegi ja ebaõnnestus . järjekordne servi murre Klettenbergilt ja 3-2 talle .
ja see on huvitav , huvitav on jah see üles-alla , see mäng liigub . pidevalt murtakse servi ja nüüd Klettenbergil ju tegelikult seis ju väga hea ju , sett on võidetud 3-2 ees murdega peal . ja ikka peab game'i alustama topeltveaga . et selles mõttes jah . ma ei oska nüüd öelda , et professionaalsusest jääb puudu , aga just sellel hetkel nagu õpikus või nagu treenerid ütlevad , et nüüd siin sa ei tohi teha sellist lihtvigu , siis just siis tehakse . aga nüüd tegi hea teise servi . näete , et Raismaa ootas taga ka alla servi aga mis kasu sellest heast servist , kui rabakuga eksib . ja 0-30 . ilusti mängitud . eks pall oli suht reketi peal ka . aga ilusti sooritatud valle . vist 30 . see oli . mis ta nüüd tahtis Klettenberg teha ja . pool lühikest krossi tahtis tõenäoliselt lüüa , aga no ei olnud ju asend ja mitte midagi polnud selleks korralikult valmis pandud , nii et lihtviga ilmselt . kordusest vaatame . nii , vaatame kordusest . kas me näeme selgelt , no tundus küll , et see pall oli õige . jaa , see pall tundus õige . et siin ei olnud . ei olnud küll põhjust väga . kindlasti see vähemalt riivas selle joone küll ära selle . meil ka muidugi see kordusest on ka suht eemalt kaamera jälgib , et lihtsalt pall lendab aeglasemini , aga . ja mäng tasa . nii et oli Raismaal jälle võimalus tagasi murda seda servi ja ega no siin ei midagi teha . iseenesest nüüd see koht , kuhu Klettenberg seda palli suunas , oli õigesti no, mängis , aga seal enam aega väga ei olnud , hästi kaetud , kõrge , niisugune ebamugav , kõrge pall sealt kahe käega lüüa , lühikest kasvu on Klettenberg ja oli raske mängida veel ning murdepall järjekordne Raismaa . et see nüüd käib nagu võistlus , et kes kelle servi rohkem murrab selles setis . ei tööta üldiselt need tõsted Raismaal , aga Raismaa õnneks . Klettenberg juba selles skeemis teist korda eksib rabakuga ja .
Jah, olukord muutus ja seis on 3-3. Väga tuttav pilt selles mängus. Kõrval väljakul hakkas juba pihta teise vooru mäng täna. Vladimir Ivanov mängib Kristjan Tamme vastu. Juba mõnikümmend minut tagasi lõppes Mattias Siimar ja Hendrik Hinno mäng, kus Mattias Siimar alistas Hendrik Hinnot ja sisuliselt suure tõenäosusega lunastas oma pääsme siis poolfinaali, et seal veel mingid variandid on ka Alan Brashinskil, aga selleks peab Alan Brashinski ime korda saadma. Neli kolm juhib Raismaa teises setis. Esimene set 6-3 Klettenbergile. Viisteist. Pallist kaugele. Raismaa ja 15 tasa.
jaa , särk Lettenbergilt . 30-15 . jaa , super . ja et siis paar väga efektset eestkäelööki on täna Raismaa näidanud . ja see ongi tema üks relvi . ja 30-tasa . seekord Rabakuga ei eksinud , et teame , et eelmistes viimastes geimides on päris ebaõnnestunud Rabakut löönud Lettenberg , aga seekord ilusti kõik tehniliselt sooritatud ja 40-30 . tunne on , et Lettenberg muutis otsust , et võib-olla esialgu tahtis ta lüüa diagonaalis võrgu ette palli . eks me muidugi tema mõtteid lugeda ei saa . ikka vist ennast mitte , ikka tahtiski joont mängida jah , tagaga poole . Raismaa eksis . serv päästab praegu edu Lettenbergil . ja no nüüd jäi väga lühikeseks Lettenbergi pall ja veel eeskätt ette ka veel Raismaale ja tasamäng . Game ja Edu Lettenbergil . jaa , praktiliselt koopia , siin mõni punkt tagasi löödud eest käest ja see löök on päris hästi käpas Raismaal . mäng tasa . tahtis , nüüd näitabki , et võib-olla no jah , võimalus oli muidugi survestada sellest ja üks hea terav tõrje , aga teisest küljest kas oli vaja nii palju riskida , et ei katnud palli ära . ja Lettenbergil ja juba mitmes game pall . Out . nojah , selline eksimus , et tahaks palli ära süüa .
ma arvan , et see kõige , ma ei tea , kas siin ekraanil oli näha , aga Klettenberg pistis tennisepalli põhimõtteliselt suhu endale . aga noh , seda palli annab ikka ära süüa . tasamäng . mitte kõige maitsvam lõunasöök , ütleks selle kohta . ja järjekordselt suht sarnane tõrje , jooksis ümber eest ka alla ja eksis . ja jälle edu Klettenbergil . see game kestab juba väga pikalt . kui siin veel läheb näiteks see mäng otsustavasse setti , võib juhtuda nii , et üks mäng ikka käib ja kõrvalväljakul selle ajaga kaks mängu ära peetud olla . ja noh , klassika , ütleme niimoodi . kuskil neljas game pall vähemalt ja lihtsalt põrutatakse , tehakse pall serv pikaks ja topeltviga . tasamäng . kõik oli selle karjatusega , lausega oli kõik öeldud , sisuliselt seesama , mida ma just enne sai mainitud . game palli on nii palju olnud . tähtis game ka igal juhul , kas 4-4 või 3-5 , et siin vahe on hästi suur Klettenbergi poolt vaadatuna . jah , aga eks ta tahabki seda game'i kiiremini lõpetada , ega iseenesest see võrku tungimine ei ole võib-olla vale sugugi , aga noh , pakk oli liiga keskel ja jäi natuke lühikeseks ja Raismaa sai selle ilusti ära blokeeritud ja tasamäng . kui selline game näiteks Klettenbergil praegu ära läheks , siis ja järgmine game oleks tal väga raske keskenduda . mängu seisukohalt , mitte ainult selle seti seisukohalt , vaid kogu mängu seisukohalt väga oluline hetk . no ja ühelt teiselt poolt ka midagi paremat ei tule , et lihtsalt pauhti paar meetrit auti ja no ei saa aru sellest . ja no nüüd luges Klettenberg hästi , sest tavaliselt lõi , üldjuhul lõi sellest positsioonist , on Raismaa löönud krossi või diagonaali lõikega , siis nüüd otsustas pigem madala sellise joone , pikki joont lüüa , aga Klettenberg oli juba seal ees ja lahendas selle olukorra hästi ära . nii et hoidis suure töö ja vaevaga oma servi Klettenberg ja seis on 4-4 teises setis . servib Raismaa . ei , põmmutab siin päris palju auti . positsioonid pole sugugi halvad ja eks ta on harjunud sealt lööma ja lemmik eestkelöök . kui välja ei tule , siis ei tule , aga no kaotada seda servi nüüd küll ei tohiks Raismaa , sest et siis on nii , nüüd mängis ilusti 15 tasa . kindlalt , kontrollitult .
jaa , 30-15 . jaa , väga ilus punkt praegu , ega mõlemad mängisid hästi , tegelikult siin ei ole midagi öelda , aga lihtsalt jaa , see Raismaa viimane löök oli küll filigraanne . ei olnud sugugi lihtne pall , 40-15 . vindi ja niisugune lõikega vint oli peal seal löögil , et selle tõttu Kletenberg eksis ja 5-4 on teises setis Raismaa ette läinud . selle asemel , et tennist näidata , kaamera silm liigub meil mujale . aga jah , momendil jah , pallivahetust küll tõesti ei ole , nii et seetõttu võib tähelepanu ka mujale juhtuda . ja vaatame siis võib-olla ühe pallivahetuse kõrvaväljakul , kus Vladimir Ivanov mängib Kristjan Tammega . seal on küll praegu seis ühte väravasse 5-0 . saime väikse ettekujutuse teisest mängust . nüüd on siis otsustavad hetked teises setis . servib Kletenberg ja Raismaa juhtimas 5-4 . arvestades , et selles setis eriti veel on hästi palju servimurdeid olnud , võib selles skeemis ükskõik mis juhtuda . servijal on kindlasti eelis , aga ja nüüd on huvitav punkt . jaa , päris hea tagajoonelt praktiliselt löödud . pool rabak võib öelda selle kohta ja 15-0 . suht riskantne löök Kletenbergilt , aga joone peale . hästi .
servituud 40-0. No esialgu Lettenberg ei jäta midagi juhuse hooleks. Jaa, võimas. See lõik on olemas ja kuigi täna on päris palju eksinud samas analoogses positsioonist Raismo vahati, aga kui see lõik välja tuleb, on ta tõesti väga efektne. Lettenberg praktiselt ei liigutagi ennast, 40-15. Ei, nüüd oli jõud valmis servi tõrjaks, lohakalt tõrjus ja seis on 5-5 teises setis. No, põnevust siin mängus nüüd jätkub küll. Tal pall aeglane küll, aga mis siis tõl? Ja selle nurga pealt ka muidugi kus kaamera jälgib, et see löögi kiirus on päris petlik, et on olnud kogemust vaadata ka maailma tipptasemel mängijaid. Ja just kui sa vaatad selja tagant, siis tegelikult sul ei ole nii head ettekujutust kui külje pealt vaadates löögiirust. Jaa. Kindel out ja 30-0. Ivanov on esimese seti Kristjan Tamme vastu võitnud. Äs. 6-5 Raismale teises setis. Viis kuue peal siis Lettenberg servib. Nüüd, ei, no jah. No võibolla ehk peaks natukene kannatlikum olla. No isenest ja koht on, lüüa saab. Reketi peal pall. Ja me oleme näinud täna paar sellist väga võimsat tõrjet Raismaa poolt. Aga ma ikkagi arvestades seda seisu. Ehk väi kiirustas. No teisest küllest muidugi, kui eest ka alla satub pall, siis ta üritab teravalt mängida, kuna tagakäsi ei väsi kordamast, et tagakäsi tal on seoses küll mitte põhikäega selle vigastusega,
ei saa ta kahe käega lüüa tagakätsist , ta on sunnitud lõikama ja tõenäoliselt see on üks põhjuseid , miks ta eest käega üritab kiireid lahendusi . teiselt poolt , jah , sellises olukorras võib-olla ka see vigade hulk ei tohi ka teatud protsenti ületada , nii et soovitaks ikkagi pigem . nüüd oli jälle , no nüüd tõesti , nüüd võib-olla see lahendus oli parem natuke . see pikki joont tõrjuda palju on palju keerulisem kui selline tõrje nagu praegu oli . 30-15 . pigem võib-olla isegi jah , vahest eestkäega tempos survestada Klettenberg ja siis otsida juba mugavamat momenti . ja nüüd Klettenberg tuli võrku ja taga ka alla serv ja kõik õigesti tehtud . 40-15 . ja nii ongi , et teises setis ootab meid ees tie break . esimene sett teatavasti Klettenbergile 6-3 , nii et küsimus on siis selles , kas nüüd Klettenberg vormistab võidu ära või mitte või läheb mängu otsustavasse setti . Tie breaki alustab Kennet Raismaa . ja nii palju , kui on aru saada , siis vist kõrvalväljakul Ivanov ja Kristjan Tamm , kas nüüd üldse Kristjan Tamm on kätt valgeks saanud ? igal esimese seti võitis Ivanov kindlalt ja teises on ka 1-0 ees . aga nüüd jälgime meie mängu ja nüüd Klettenberg mängis hästi . ja ei ole rahul Raismaa oma lahendustega või otsustega . see aeg-ajalt ta just on näha , et ta ei ole rahul oma selles mõttes taktikalise joonega , et võib-olla , et kuhu , mis nurga ta on valinud , kuhu poole lüüa . no igal juhul tema mängus on reservi kõvasti . et kes esimest korda näevad Kennet Raismaa mängu , kindlasti ei saa adekvaatset pilti tema võimetest ja nüüd Klettenberg mängis hästi ja nüüd väga hästi on alustanud tie breaki enesekindlalt 2-0 . ja hea serv oli ja jälle üritas ka Raismaa sellist nii-öelda kohe winneriks viia , sellist keerulisi variante veel , kus on tõenäosus eksida päris suur . 0-3 mini breigiga ees ja nüüd hea serv . mis nüüd siis on ? kohtunik näitas , et serv on õige , aga see oli võrgupuude . Võrgupuude oli tõenäoliselt , jah . nii et esimene serv . serv tundus küll õige olevat . praktiliselt servi kordus . nüüd mängis kindlalt , ega ei olnud kõige lihtsam löök see . aga sisse ja 3-1 Klettenbergile . tõste läks out'i 3-2 Klettenbergile . ütleme , oli võimalus see punkt ära napsata . lahendusi oli mitmeid seal lühikese , mitte kõige õnnestunum lühike löök Raismaal , aga otsustas siis loppi lüüa Klettenberg ja see läks pikaks , aga no Raismaa vist tunnetas ka ära , ei hakanud pallile üldse järgi ka jooksma . nii 3-2 Klettenbergile minibreigiga peal . kaks läheb seal .
nüüd oli jälle Raismaal hea võimalus. Aga kruttis üle selle palli. Ja 4-2 Lettenbergile, poolte vahetus. Mängu on ikka põnevuse mõttes oleks hea, kui oleks see löök nüüd õnnestunud. Pinget jagub. Neli kolm Klettenbergile, aga nüüd on seis breikidega jälle võrdsustunud. Ja tõrje Klettenbergilt. Ja väga pehmed need lõiked. Raismalt ja Klettenberg lihtsa, väga lihtsa palli käis. Tahtis võrku tulla, aga ega see tundus ka nii, et see võrku tuleku ettevalmistav lööki olnud ka, teab mis tera. Tultab jäi siit mõtlema, kuhu seda palli paigutada. 4-4. Täiesti ebaõnnestunud tõste Klettenbergilt. Ja 5-4 juba Raismale. Oli Lettenberg 4-2 ees. On kolm punkti järjest Raismale läinud. Ei julgenud võrku tulla. Mitu korda juba Raisma. Lihtsalt ei katta ära seda palli korralikult. Muidugi see löök on seal võrgu juurest, et ise tundub, et sul on nii hea initsiatiiv ja ei ole raske palli, aga on see oht just, et lööd pikaks. Kõik võimalused olid saada set pallid, aga nüüd on 7-5-5 nüüd igal juhul ja peale seda punkti, kas siis matchpall või set pall tuleb. Ja Klettenberg teenib matchpalli. 5-6 Raisma poolt vaadatuna, aga no nii palju on Raismal hea, et tal saab oma servi lüüa, et ei ole Klettenbergi servilt see matchpall. Ja nüüd näeme, kui oluline oli see viga, mis ta 5-4 eduseisus tegi. Meil kordust on, nüüd oli, aga me ei jõudnud hästi vaadata, kas väga selline kahtlane pall. Ja vaatame kordust praegu. See pall, match pall. Me ei ikkagi siit hästi nüüd seda. Aga vahet pole, et ega Klettenberg ei protesteerinud ka, nii et
6-6 poolte vahetus . see challenge'i koht oli Klettenbergi seisukohalt vaadates , et see üks löök , mille Raismaa lõi , et võis ka out olla . ja sisuliselt oleks , mida tähendanud , kui oleks kohtunik selle palli out'i lugenud , oleks mäng läbi olnud . seda ei tehtud ja mäng jätkub . aga ei väsi kordamast ka seda , et kui ei ole kindel oma otsuses , siis ilmselt jah , loetakse pall sisse pigem . nii , nüüd on pall ees . väga hea positsioon , aga eksis ära ja nüüd saab matšpalli Klettenberg oma servilt 7-6 . ja nii see võit tuleb . et Klettenberg võidab mängu 6-3, 7-6 . kiire lõppmäng oli 8-6 , mis tähendab seda , et poolfinaali on alagrupist on lunastanud pääsmel Vadimir Ivanov . noh , mis oli selge ka juba täna hommikuks . juhib ta ka oma viimases mängus Tamme vastu setiga ja 3-0 . ja teisena läheb siit edasi Christopher Romik Klettenberg , kellel on 2 võitu . võitis siis nüüd Raismaad 6-3, 7-6 , aga olulisem võit oli Klettenbergile Kristjan Tamme üle 6-3, 6-4 , nii et poolfinaalis kohtub Klettenberg B-alagrupi võitjaga . see veel selgunud ei ole . noh , kõige suurema tõenäosusega on see Anton Pavlov . tema siis aga rutata sündmustest ette . ning väikse pausi järel me saame jälgida järgmist mängu , kus tulevad platsile Anton Pavlov ja Alan Brashinski . ja peale seda mängu on kõik meil poolfinalistid ka selgunud